Другарици и другови, значи, предлажам да почнемо со нашето данашно планирано активношќу. Окупили смо се мало овако у скромном броју да обележимо данашни дан победе над фашизмом. Као што се си тоа знамо, значи, данас е заиста еден велики празник и още, значи, за цело човечанство, како сме мало и мене младжега, учили стари, значи еден највеќи празник 20. век. Знамо што е био фашизам и што се догодило во периоду од кој беше 38-9 година до 45 и како други светски рат, сам, значи заиста е едно зло победено, иначе кој знае што би било со човечанството и за тоа. Данашну трибину смо планирали, значи да назвали смо у трибину спашена будучност човечанства. Спашена будучност човечанства. И друг Матеја Матејич, кој е меѓу нама ту еден мало старих, 87 година, припремо е, од јутро се чуемо, мало значи, лежи у кревету, човек и овако е на штакаме и то. Така да, ја основно речено мислам се нешто припремо, а тоа ќе му опет да изведемо, не е тоа проблем, него предлажен због медија кои се оде присутни, да нам се поводом данашних дана, значи обрати, деда Данило Николич, кој е меѓу нама најстари борец. Изволте деда Дачо, иначе е 1920 годиште, и Суводола, и значи, мало може да честиташ и ништа после не ќе. Тамо гледај во камеру што ќе. Седи, седи. Ако, ајде. Не, не се. Тоа се види да може да стои. Прешло му ово из Дугана. Ја, пошто сам почестал, па сме вишли први из Бугарске, Мерци, Бугари. Ја сам био овда 18 година, 19-та е била. Све памтим како е, су ушли, како су прошли, како су све, знаеш, напредували, разумеш, за Београд и тако то. И после смо отишли 44-те и 5-те године у Партизани, разумеш, у Крупац, из Крупац смо кренули за Косово, од Косово в Црну Гору и учествували смо на Сребском фронту, 22. дивизија, 8. бригада, ми смо први прешли преко Босуте, то смо изгинули много нас. Цела бригада наша до того изгинула, мало се остри, кој е ранено, кој и тако. И тако смо пропатили много, што каже тие, све смо, тако реки, све муке од Алде, па све до Загреба, све смо у први борбени ред били. И тако много наш народ благувао боси, боли, ранени, носили смо. Велика је била незгода, али ето некако ми који смо остали, још да је то. А то нема да заборавимо никада, то је треба да будемо разумешовано, да славимо, да vodimo tu našu tradiciju, da znaju naši mladi i tako dalje.